Good evening, everyone. Etia aji 8 tarik April pra Naginimora te cricket khilibole ase. Bhal pra lighting khan aru ki ki line khan sob bhal pra maintain kuri kena ase, fitting kuri kena ase, bonai kena ase. Etu ke cricket ke sabole interest hua khan tu ahi kena yate sabo paribo. Aru ki 8 tarik April 2025 te khili ase. Aji start hobole ase. Etu pra cricket ke sabole mon hua khan tu ahi kena sabo paribo. Bishi bhal pra bonai kena ase. Sabi, prize khan tu tate rakhi kena ase. Etia practice kuri ase manu khan tu. Ekdam bhal pra bonai kena ase. Kun interest ase, jai kena sabo paribo dei. Aru once again, thanks for watching.